tangi liuoga o fa'ala velave ua sao pe lava ole aso malo na nganga pe ole lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui i lea o te ono sa i se ia pele tai ole ai matanga ole nei mafutanga na ui ala malama lama e masani le kerisiano Iana tue fa alea nanga na saule tali se iai se aso ai tato no foma tau vai tatalo e pule lea tua i le taimi olona vida ngalo aue o le alofa o sili lea Nai lole aroma le te leo mea O lo o soi fua le whaamasino Io tato tangata lilo O ia lea Na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o malu Ea whatalo vantu le nea fia fil swafa manu malo Yesu Keriso malo le soifo manuia malo fo il folau le lofa malanga leo le tua le sine fa poponga le tanto Paul Kalame le molio leava lofa penao na tuatu sao inei le tanto studio le lata studio I savalalo nei ia vi ia le tua malo le fa malosi malo le unsai malo fo ile folau lo le ngā lulue ina ua whapenao na whai umai fhoi le nei vai aso. I le nei aso e maise fhoi o tiuta mwhaiva. I le nei fhoi aso sa whitai tunga iaisi o tātua tunuu I ta whai fia. Ia, vi ia le tua whatalo whatu tātou Paul Kalame I le nei a fiafi whea lava o lo sila mai moa mai ai mwhaafonga fhoi. I tātou Paul Kalame whatulanga moa tona I te tasi. Ia bi ia le tua tai le nei lao lao ta pene le tua o tātou toe whesanga ia I pue o manua I le o pue o mala. Malole te talo mai foi, whaatai le talo mai, pe ona te talo tu foi I tātou umolo muli ta ia le tātou Paul Kalame le ava yaso ma le ava yaso. O le te talo le Paul Kalame ina ia whaamniaina lo finangalo I le afionga le atua. Ia whapenao na o tātou langona le whetalaio le atua ma le ngā ioio le atua. I so se tangata a wa lofa mai le atua I le rolangi. Na ia le tu la fo ina le rolangi na ia fo ina mai lo na alo E totasi. Ina ia le whano lava le tangata. Ia maua leo le whavau ina wo tātou whapenao na whalongo I lana upu o le tala le lei e winga ia te ia malana ngā luenga mai a ma o tātou talia. Haleluia. Ia bi ia le tua whatalo whatu tātou Paul Kalame le nei a fiafia wauna le tua o lo o tutu I matangiolo matawalanga le upumoni tawhai fia o Samoa I si o tātou atunu nei. Ia meise foi au auna le tua I atunu I fafo. Bi ia le tua talo anga le yantu le tua I lo feiva wa vala au matofia ai oe e le tua. Ma wa tātou lima whaatasi. Au tātou tau whaiatia e le malo le tua. Talo whatu foi tamam tina mantua o lava I le malosi o le nuu se o lava I tupulanga la vaoa o Samoa o lo o maua mai tātou aunanga I le nei fiafi masto na I te tasi. Ia bi ia le tua.
talofa atu foi tātou Paul Kalame ila na wauna ia Pastor Mike ia male tautua i yaso e fito le yaso lo sulfai tu la le Global Kingdom TV channel ia maisi ala ata umolo fa penaona avea mfamnianga i si o tātou atunu uela ile upu le atua malenga yoye le atua e fa penaona longo puia liina sosa tangata ua lata mai le li mo ile teimi tātou te whaasanga ai i le langi mo tātou whaapeatu le atua o au le nei moe e peona e manatu mai ia Samoa maona tangata ia vi ia le atua tai fo ile uso ya fale ia mai se fo la unanga malango malosi tātou Paul Kalame wa mfai ai ona whataunu wina i le nei fo ia fiafia mai se ostona i te tasi anga leile atua i le studio e mai se olona whaonga ina ia vea mfamianga i sio tātou tunuu. Ia le whaile talo tātou anga i lo le upua le atua maua mai ai se whalumanga whale anganga e tom tawina ai lo soipua o foinato i le atua. Ta maa whaaptai mo le nei fiafi fo ia te oele viinga, fo ia te oele whaamanu o leo lo a fio i le no whali e whaavavau. O le tu mau e le suia mai ananafi le soe o lava i le ngatanga oe o le lofa lava oe tonu au whaamasinonga ai te le ngese lo tosa ma tau whaaftai tama ia vanoa ma whaitutoa whaapenei a vea i ma tau o vai ma lima o le tala lei e taualanga le upumoni a le atua awa wano whail to tele ai o mātou tulai leanga o mātou iloa mai lau upua sa aso wa toe o seanga wa i whaitotoa lo whali mai ai wa e feta lai wa sina le saito ai uti lava leo whaingaluenga na sina lava mai le lua feta usanga taluai le senturi mo e peo na e feta lai e o mai le aso le nei o lo o talia ave fe au le tala le leite talo whaamanuia o e tamai le Paul Kalame le nei po whapenao ne feta lai so se loto ma so se finangalo ma so se tangata iai sa manaonga ia whapenao na e whapupula ma umaia le malama i loto ma finangalo tangata awa a le whapupula ina e la wafio e le malama ia le loto le tangata i le sulu ala upu te talo i lau whaunga i le mea whaingaluenga i le nei po e maisio le whafonga mai moa au tangata whea lava o lo whapenao na langona mai ai lau si uleo se mea whaingaluenga ia whapenao na whaau e lo wanganga pa ia le ngaluenga whaola la veai ngau sia le amol polonga whaoa le tangata mativa whale nganga matu sa o loto ina le tangata i le upumoni whamanuia o i le amatanga o le nei Paul Kalame se ia oilon whai unga ono Yesu amen amen praise the Lord ia toi whatalo whatu tatou Paul Kalame i se o tatou tunu o mai lava i se au pito matue o lava i se au pito iti le ne fiafi le suafa wha pele o lo tatou li o Yesu Keriso Haleluia. Ole nawa ilunga le tatou tusi filfilia mai le whenga inga tuai lua no wha inga tupu mta upu e lua sifuru maleono ua whapenao na wha autuina il whaperetania where to look matters o whea e taulai e lau vaai e taua ole taua o le autu lea leanga o le mea e taulai lau vaai po o le e taulai e lau vaai e fuai lau savali fuai au whai unga whai fuai lau destiny fuai lau taununga fuai lau manuia po le malaia fuai le angai luma o le tangata po le angai tua po le angai lalo e taua tele la le mea e whapenao na taula il vaai al tangata ma whapena i whaiono tātou iloa le taua na laiona tu e le atua le filfilinga i le loto le tangata
o le tatou tusi lea ua whapena ona au mai whenga inga toa i o se tusi o lo mai ese tala i se tasi o tupu longo a lona tulai mai tua o le whenga inga toa i le teimi o le vailua ina o le malo i Israelu i le malo sa Utah teimi fo i sa whapena ona whaia i le totele me tonu le vaai la val tangata taimi na matua malosi ai le ifu i tupua o tangata Israelu ai maise ai le tu i matu the Northern Kingdom ai sa whapena lava ona i aile anga leo le antua i sa Utah i le meolo i ai a Utah ma Peniamina i Jerusalema o lo i ai le fale o le atua o lo i ai au auna le atua o si taulanga ma le upu o le atua o lo hao o ina ai tangata i lea fo i au ngā tupulanga. Au lela tatou whapena ona a ngai tutono le upu o le atua. Ai ele manatu tāua leo te manao e te tau fia lusi mai ante o ele tele o mea o le a whasoa i le neipo aua lusi le mele tasi. E tāua tele le mea e taula e lau vai. A whai o Yesu e taula e lau vai. Ona mautinoa la ia leo lo success. Mautinoa lo manuia mai le antua. Leanga o ia le nā whai mai tustalo e Peru le mtau po sfuma lua a olo na whai upo e lua. E whapena ono tato va ai atu iai. We focus on Jesus, the author and the perfecter of our faith. O inala te tau ona taula ele vai, ona mautinoa lea, le success o le tangata, le tu mau i le ola manu malo, le ola whapa iaina o le tangata. Ai a whapea e taula i lau va ai a te oe. When you focus on yourself, or when your eyes are on your own self, ona avela ia leo le success ma mea tau sua ia yoe maua mai le winga o le whaupunga lea a tau lai lau vai a Yesu mautinoa o lou manuia e mautinoa e mole vi inga o le antua e mu lau tau langa i le antua e te o la whapaiaina. Your success becomes a blessing. But when your eyes are on yourself, your success becomes a stumbling block. Maua mai le se senga baenga lea. I tonu la tala lea, tatou te maua ai ai tū i e lua. E ai le alu i le manuia, ai le alu i le malaia. O le mea e taula i ele wa ai e le tangata i le whao ngā mai. I le tupo Usia, Uzziah, well-known king. Fai mai le fionga le tu el fai mo mua e fa pena on fa ngata i le lima. Ona ave ai lea i le nuu uma o Utah ia Usia i le se fulu ma le ono o tausanga. Ma ua tō fia ia e fai matupu suia i lon tamao a masia. Wa ia faya e lata mana toe tuina mai ai ia Utah ina ua ta oto le tupu fatasi maona tama. E se fulu ma le ono o tausanga o Usia ina ua fai o ia matupu fai foi o ia matupu i tausanga e lima fulu ma le lua i Jerusalema o ia kalia fo i le ingoa lon tina o le Jerusalema ia wa ia fai le amiotonu i luma o le alii e tusa ma mea uma na fai e lona tamao a masia mai le fai upo e lima wa ia sa iliatu i le tua i ona po Sakaria o le sa poto i falinga mai le tua o aso foi na ia sa ili ai i le alii sa whaamanuia ina o ia e le tua. Tivia sila vai tau i vai upo e sfurma lima o na ia ilwa anga tau ua whai mai ua whaia e ia Jerusalema o mea e whanai ua mawhauwhawina e tangata popoto i ngā ruenga matua i lunga o olo ma lunga o tulimanu o le pā. E whana i u ma maatele.
o atulo na longo I mea mamao. Awa e eu le fesosani a te ia. O ina malosi lava o ia. Le tātou te whapenao na whalongolongo I le. Au mai e le fionga le tua o le. Tala e whasino ia usia malona tulai mai. Tulai mai o se talavou. Ai, e iei le vaenga tā ua o lo whapenao na tā ua. E mo miano tātou matei tuina. O ina tātou te ilo ai le mea na taulai ei le vaai a usia le talavou. Le anga whai mai, sa iei le tangata o le atua I ngō sakalia e iei le poto mai le atua, ma le malama I whalinga mai le atua. O le tangata lea sa whaalatalata ai ia le talavou leo usia. Ilo na tulai mai ei le no whali. O le whautuanga le upo le atua, ma le apopo inga le upo le atua. A whai e fau oe I le whaolatanga. Pepe I le whaolatanga. Fau I lo tulai ai mo le atua. Ma ai se tangata e whapenao na iei le poto mai le atua I whalinga le atua. Ia whapenao na lilingi mautu mai ai lo tangata I le sosia lea mai le atua. Lea ngai fesoso ani tele mo oe. I le mea e te tau o na tau la I ai lau va ai malo loto. Au lewhai mai e la le upo le atua. Ina ua whata waina e usia le au na lea le atua. O lo ia fionga ma le poto ma whalinga mai le atua. Whai mai, na ia sa ili loa ai le atua. E le I toe no whai usia. Na matamea lo na ia si sa ili le atua. Va yatu I le atua. Whai mai la le fionga le atua. O aso uma mataimi uma na sa ili ai usia I le atua. Na whamanuia le atua ia te ia. Ao lewhai mai al foi upoe se furuma le lima. E ma eu ale veso sania le atua I le tupu lea. Haleluia. Ma na yo le amatanga. Ma na yo le whaatulangana. Ma na yo le mea wa whapenao na aveila na whaamua o i o le teitai. O le malo. O i o le tangata e whaia tonu. O le malo Israelu. O i o le tangata e vaai e ilunga tangata o le nuu. E le ngata I le lautele o le nuu. O to tonu o le sauwhainga o tangata o le malo. O ali sili ma whaipule o le malo. Ai wa whapena foio na vaai mai ai au na le atua. I le fale o le atua. I lona tūlai mai o le tangata wa whapenao na whaatulanga la na vaai malona loto I le atua. Haleluia. Le lai whapenao na moli mawina ai le taua o le mea e taulai ai le vaai. Le anga e o whatasi le taulainga o le vaai I le atua. Malmanuia. E le fsilingia le manuia e mautinoa le manuia e mautinoa le manu malo e mautinoa ia le tu mau o le tangata victorious. You are a victor. You are a blessed man. You are a prosperous man. Aisea, leanga whai mai. Sa avela na wha mua I le tua ma sa ili le tua. O le umi na sa ili le tua. O le umi fo ile nao na tō mau o le manuia I lunga ia teia. O le umi na te wa ai I le tua. Le lope na o tasi ale aso, le lope nga le sa na te sa ili I le tua. Le lope na o aso whano noa e te tautoe manatua ai e te tauna e sa ili le tua. Le lope na o afiafi o aso taitasi e te sa ili I le tua e pule lava oe I le me te wa ai I aso. I le aso atoa. E leo le tua. E vai mai le upo le tua. A o tu mau le whauau na sa ili o usia I le tua. Na tu mau fo I le manuia I lungo o ia. Tu mau le manuia I lungo o lo na inga. Tu mau le manuia I lunga o le malo. Tu mau le manuia I lunga o tangata o le tua. Haleluia. Aisiai ala inu fai mai le upapea. I le tu mau o le sa ili o usia I le tua. Le nga yeli te me le tu mau ai.
Mafuanga na, as long as Uzziah sought the Lord blessed him. Lenga ile fea ngayo menga ile opposite ole saili ile atua ole leto saili ile atua ole leto e fa mo ile atua ole leto e fa lango ile atua ole manino ile foi upule furma le lima ma eu le so sani ateia ole me na ta uma ngaile foi upule furma le lima ole atua na fa ponga ile manuia male tu mawai o le novali male manu malo usia ilo na tula ia fai matupu o sayuta. Why? Because the God of Israel was the object of his focus. The God of Israel was the source of his strength. O ia le na le tau mai el fai upo suma lima ma eu le so sani so stangata e saili le tua e matua fa pe nauna fe so soanina ele tua ai so stangata e le saili le fa pe nauna va yatu le tua na tele maua le so sani le wasaunia ele tua moia. Hallelujah. Ale tatou te loa le fetalainga Yesu i lana uso a walu o te awina mai le isi fesosani o le fesosani e tusa le mau e sau e teitolua mautou e sau e teitaina outou i le upumoni e sau e whaailoa le upumoni ma wha malama ma whaiaonga ma whaapupula outou i le upumoni a outou mauala le upumoni ma outou i loa le upumoni o le a tuu sa o loto ina outou e le upumoni. Hallelujah. Lele la yona ta ua ia le fasoa i le viafil nei. Leanga o le to e mai el foi upuono fasolo i lalo. Mea na whapena ona whaia le atua ia usia malenu o sayuta i lona tulai mai. As long as Uzziah sought the Lord. Whai mai le foi upuono fasolo i lalo. Walu watu foi o ia watau ma Filistia ma soloia le pao kata ma le pao ya pene ma le pao azetota ma ua whaia e ia o ai azetota ma Filistia o ai a leta wai o ai o Filistia e le ima whaio na whaato aina e tupu i tua ato usia o tangata mua lea e le ima whaia e Saulo e le ima whaia e Tavita e le ima whaia e Solomona e le ima whaia e Jeroboamo po Rehoboamo ma isi tupu i tua ina watulai mai le tupu lea talavoua e matautia le whaonga ina e lea tuaisia because he sought the Lord and the Lord granted strength that he needed to conquer the enemies of Israel. Lela o mai teimil nei a ai o kata o asitota o lo taua i maya pene o lo le tu i ma i sisifo o Israel e o mai temil na ala ya Israel elele ya. Hallelujah. Langa sayel tangata na filifili e tuua ia le complacency o lo yai ai saili le tua sayel tangata ile no fa ile temio le taunga le mu ai whape nao na ia saili atu ma wala watu ma fia iloa le poto mai le atua ma fia malamalama i whalinga mai le atua wa wina mai ala i lana au na o Sakaria. Hallelujah. Ta ua le me tu o iau talinga leanga e whape nao na msoswani mai le me taula i elau vai ona e saili lea whai mai le upo le atua saili ona e maua lea wala au mai ona o tali atu lea tui mai ona o tatala atu lea o mai le aso le nei le tu ale upu lea le atua o ai lava le tangata e tatala i eilo na loto masauni e whaonga i le whatuatua ai le no whai e le fualan savali le vai tangata e fualana savali le vai le atua tangata na e vai le ao manuia o le atua mal matautia o le atua le mai le o le fionga le atua fai upo fitu ua fesoso ani mai foi le atua ya teia e tau ma Filistia matangata a rapio e no nofoi kuro paala matangata o maona
Wa umaya foi e tangata o amoni o taulanga ia usia. Wa avea foi lo na longo e o atu i le ala e ui ai ai kupito. Awana ia matua fa malosi lava. Wa lol mele o tupui. Wa mai taxes o malo ia matunu ia matangata ia. Ia sayuta aisha. Wa fa penao na va ia usia ilo na malosi anga. Malosi le autau. Malosi lo na tulai mai. Malosi lo na leo i le upumoni ai maisi o fai unga e o ngotasi ma le vinangalo le atua. Fai mai, sa fesoa soani ina e le atua usia. Le vai. So se tangata e vai le atua, msa ili le atua. Na te maual so soani mai le atua. So se tangata e va penao na ngai esela na vai mai le atua. Tangata na e fa moe moe lo na poto, ma lo na malosi. Ele ulele fai mai leo le fionga le tua. Fai upo iwa ua fai e usia olo i Jerusalema i lungo o le fai totoa o le tulimanu malunga o le fai totoa o le vanu malunga o le tulimanu o le pā. Ua na fai ia malolosi. Ua fai fo ia olo i le vao ma ua eli vai eli e tele. Awasa ya te ia o lafu manu e tele. Ile nuu mawalalo malele la ungatasi. O tangata ngalue fanua foi. Matangata ngalue vine i maunga makaramelu. Awasa fia o ia i ngā ruenga il fanua. Lalme na te fia e fai. Lalme, what do you enjoy doing? Pe o le fai whātoanga taipei o usia, fai mai o le tangata sa fia e ngalue ina le whanua. Ua whamnia ina sa moa i ele ma whanua. Ua whamnia ina ele atua o na tangata. A le ngalue ina ala le tangata le whanua, ele va ia foi ia le whamnia ina ele atua o le lau whanua wa au mai e i tātou. Au le fai mai, ua whapena foi o na avea ia usia, ma whamanianga i tangata ngalue vine, ma tangata ngalue ina le whanua, o tangata vai whātoanga, o tangata vai atinae. Wailol me leu tupui, whaonga le atua usia, e whapena ona, au mai e le whamanianga le anga leo, wa aola fonga i tutonu i. Ua whapena ona i lunga i a teia le manuia, e leo maupolo la usia. Wa vai ia usia, e pasi bolo. Ele ono fai usia a mea na o ia o le amanuia i mea ia. Wai lol me leu fai usia. Wai ia fasa fua antu le manuia i tangata o le nu. Haleluia. O le taitai lenga. O le taitai ele manatua mo le leo ia. E manatu mo le manuia lau tele o tangata. E manatua nga i le fa le leo ati na e mfatoanga ma lau fanua ma tovine ma tau mawhainga ele lei a tangata o lo whapenao na ngalue ina ile lele. Nā nau te whaptai e palmia leo tulai mai le nei au ngā tupulanga. Whatau ina ele ia ma lau fanua mwhamnianga ua whamnuia ile atua. Ai peo i e tatau ia i tātou no tātou tau la mua fo i tangata o le atua. Ua iloa le poto, ua iloa whalinga mai le atua. Tātou te le tau mia le manuia. E tātou whasafua atu le manuia. A wale lau tele o tangata o i ngā iloa il tangata la e tau la ilana vai le atua. O na sao leo la na pule. O na sao leo ana whai unga. E tonu i luma o le atua. Ma tonu i luma o tangata. Hallelujah. Praise the Lord. Lele ta ua i tātou. Whai mai le whionga le atua. Sa ia usia o au o tangata tau o e na o atu e fuai au e tau ai taua. E tusa ma le whai tau alof au whai o i la tau i e yelu le tusi upu. Ma maaseia le whai pule e i le pule foi o Hanania o le tasiali ave au a le tupu. O le whaitau au whai o mateisili o toa malolosi e luafe ma leono o se lau. Wala tau pule i au tau e tolu se lau afe ma le fito afe ma le lima o se lau. O e tau lia taua ma le loto te tele.
e fesoa soani le tupu e tau mai i tamai. Ua saunia foi e usia mo ia au uma o talita matao ma pulou tau ma ofu tau a mea ma au fana ma maa o maata le ala tau mai foi mal foi upule suma lima e matautia ia mea tau ata pena e le tupu leo o usia i le taimi le usia ua development design e usia le mea tau e na te whanaina ue pea ma le selau i le te mea tasi. Ua ia designinga fo i le mea tau e mawhai ona ia whanaina whalau so so maa te tele. E whai mai ona whaule le tamaloa ma whatutu i lunga au pāo i Salaelu. E whapena ona tali atu ai au tau. Taipei au lo keki, taipei au fantabili le technology le wa iai tātou le vai tau le nei. Pei au momole lo keti whatou tonu. Ai oina tu ia ia le tu al poto e vai meia usia al tupu. Na fatu wa ia le matatia ile ilona taimi malona tulai mai and God blessed his hands. God blessed his reign. Ole matangal na ole tule leile na usia. Ai se o tatu tilo i le whengai o le tūle lei o usia. O le tūle le lei. Ina wa whapena ona. Iai le taimi. Ua ave ese ele wa aia usia mai le antua. Ua ave ese le loto usia mai le antua. E adu ese loto mai le antua. Ave ese malau wa aia, ave ese mau whai unga. Wai le toi whapena ona wa yatu i le atua. Le leta wai foi upa suma le ono. Wai mai foi upa suma le ono wa solo i lalo. Ua malosi o ia. Ona wha maua lunga ina le olo na loto. Ei uai lona malaia. A wa ia nga sala atu i le li ilo na atua. Ua alu atu i le malu o le li e whamu wai mea manongi lunga o le fata e whamu ai mea manongi. Wa vai e le mele wa tupu e whapena ono tato wa ai ausia. Mai maupea nga whapea e umai fola tala ia ausia o la ngofo ale wa ai ausia i le atua. La e tausi pea ausia i le saili, i le wa ai i le atua ma le whaalongolongo pea i upo le poto. Ma whalinga mai le auna le atua. Now Uzziah has become successful. Me kongoa nga lewa i le vai val tangata. Ua success ia le tamo usia, ua malosi usia. Ua maua usia le tamao ainga. Ua malosi la na utau. Ua familia ina fatoanga matina e o sayuta. Ua mautu no whanga olo na whau e usia. Ua mautu mea tau ua design mata pena e usia. Ua leto iaise au tau e fia tau ia usia malana au tau. Aisia, leanga whai mai. Ua oi ai kupito le ave o tala usia. Ai oi lunga i oi le tui matu. O Israelu. Ia le ave o tala usia. Isuria o tua oi. Aluakua ngai oi le panona. Aluakua ngai lunga i o. Ile meolo iaia. Papalania. Manuu i le tui matu. Wa ave tala. Wa longo a usia. Pawal nao le upu saing la nguto tangata. Usia. Wala me utupu tangata. Uva ia usia. Vesel va ile tua. Ua manuia usia. Awa iail mele wa whanau mai il manuia lea. Ua successful usia. Ile va ai val tangata. O lewa ilunga le tumatila usia. Le teimi lea. The pinnacle of military power and prosperity. Ile tino le nei mal tamau a inga le nei. Wa ilunga le kumkumu usia. Wa vaila ile mewa tupu i. Ona whama walunga leo le loto usia. Taifa pena umal mean tupu ia Nebuchadnezzar tupu o Papulania.
ina wauma ona ia fausiaina le la le lei o le ai o Papelania tele. Ona whapeifo lea pele o lo umalosia ua mawhai ei o na tū mai ai le ai matautia leo Papelania. Vai wangalo ya Nepukadnesa le upua a Danielu na vatu ya teia. Mawhai loa ya teia le mea na vatu le tua ya Nepukadnesa wa ia vaia le la autele o fanga yei manulele. O le ata o le la au le ana o le ata o Papelania. O manulele ngai ngā o le ata o malo e o fanga atu ya Papelania i le oa ma le tamau ainga ma le sosia wa ya Papelania i le teimi o Nepukadnesa. Ai vai mai, ona vai atu leo Danielu, ua teia le la au lea, ma whape nao na tatia mea nao le tafue. Na vela ele tua ya Danielu le wingo le au ya Nepukadnesa. Na no fauta la ya Nepukadnesa le au e pangalea na tele i whatau wa ina le au na watu. A toa le leili tausanga o ya Nepukadnesa le wingo le au. O le au e vasino ya teia ma le malo na tula i mai ai. A toa i ma le whale tonu o le apa ua i pe awa pe avese la na vaai mai le atua e taulai la na vaai ya teia Taipei o Usia. Welo me leu li liu e ili vaai e Usia. Wa li liu mai ya teia. Awa pe taulai lau vaai le atua. Your success becomes a blessing. Once your success becomes a stumbling block in your walk. Hallelujah. Ele success. Ele lei prosperity. Ele lei le manumalo. Ele lei tamau ainga. Ele tinol nei. Ele lei. As long as you sought the Lord, that's the principle. Pe atu mau ona e sa iliatu i le atua, longo winga o tae awa udia viafi. Asa uma te miuma tu salava po le alme te lua sa nga i le ala, pe tau mawhai e whape nao na whaaloto vaivaia o e tau la i lava lau vaai i le atua. Aisea, he is the source and the cause and the sustainer of your blessing. Ai a whape li liu lo leo lau vaai ma e vaai a te oe, pe leo lo umalosi ia. O na vea lola ia leo lo manuia ma me tau swa ia i oe. E lei whaia e se sil me tau swa ia ia Usia. Na filifili a Usia e wha tau swa ia te ia i na wali liu eselan vaai mai le antua. Nel me wo o ia Usia. O na ngai leo Usia ili me le tau no o ia ila na pule. Wa vai le mea e whanau mai le i le seseo le mea taula i ele vai pe a taula ia te oea leo le atua. Your position becomes an open door and authority to outstep pa ili finangalo le atua. O le e whai ai filinga e leo ngatasi ma le upo le atua. O le e anga i e whafo ma le boundary e whatulanga i le atua i le tauna e o iai. Wa e o lo i le mea, e le whatangaina i le atua. Aisea, le anga we whapea, o e lava e ua mafua mai ai. Le lei ma le manuia le malo tu mau i lunga i ngā. No, God put people on the top. And God will bring people down if they do not acknowledge Him on the top. Wa e lola le mele wa tupu ia Usia. Pe ngā uma le mele wanga e koe Usia. Ele fate ia Usia, it was deliberate. Na mawhau le lei Usia ele melea. Ele fafo se ion pa Usia. Mawhale tonu Usia. Hawa o lea manino le fionga lea. Tua whamai. Whai upo suma vitu. Ona muli atu lea ia te ia o Asaria leo staulanga atoa ma le au staulanga lea lii. E toa valung fulfatasi maia. Longo winga valutasi. O tangata loto te tele, longo winga au na le atua, le tu le upumoni le atua. Ora la tau te lea ia Usia tupu, wala tau whape atu ai Usia e te le a ia o na whamu o mea manongi le ali. A o le au staulanga o le whanaunga a rona,
ua whapa iaina i lantou e whamuai mea manongi. Ma liu e se ia oe, i le malu, a wā e angasala lava, e le o ai ante oe se mamalu mai le alii le atua. Vai ai le mea e whapena ona, o ia il tangata e ave ese lana vai mai le atua, e taulai lana vai a te ia e whaongalo na success, e manipulate tai mea, whaongalo na success e whai unga se, whaongalo na tūlanga maua lunga ma le manuia wa ia maua, e whapena ona soli ai le upo le atua. Wai, le anga o le whapea ia, o ia, le mavuanga, wai vai le mea ngai ai, o le ale toe nofo le mamalu i lunga ia te oe, tai peo usia, tusai ma upu au auna le atua na ave ia te ia, ua te te au auna le atua, vavtai au auna le atua ia, sa o lato filifili e whai loa ia usia, le ala e la vea ia ilo na ola, le ala e whatu mawina i o ia le nofali, le ala e whatu mawina i le manuia lea, le ala e whatu mawina i le manu malo lea wa ilon lima ilo na tulai mai, o lea wa le pua la pata ia o ia ai panga lea, wa le taliaina e usia le tualalo. Wa le taliaina le upu na whapenao na whaonga i le tua na uauna. E vatu ya te ia aua e le whaia e oel mea na. Wa iei tangata wa tusia ao ai le tua. Aua te whaonga ina le pule na ia te oe whaia i whaunga se. Aua te whaonga ina le tulanga ma le success we tulai ai. E te whaia i mea mo le whawhiawhia lava oe i lou lava loto. Ai le o le finangalo le antua. E a lai ono tā ua le anga o le umi o le tātou vava ai le atua. E sao ai pia tātou whai unga e whai matu mau ai pia tātou i le o la manu malo. Ma le manuia wa sao nia e le atua. E le o le manuia e pule le tonu ai tangata. E le o le manu malo e so na whai ai le whai unga le tangata. E leo ngatasi ma le finangalo le antua. Au le ala, whai mai le upo le antua. O le a bese i lo ala ma le mamalu i ante o e pe a fili le ala le whai mai suma le iwa. O na ita i le o usia, sai lo na lima le ipu e mua i mea manongi. O lo o ita o ia i le awas taulanga. O na tupu leo le pela i lo na mua ulu i luma o le awasi taulanga i le fale o le alii. I tafa o le fata e mua i mea manongi. O le fata o mea manongi o le ai luma o le pupuni po le faito o le paia o paia. Le ei le ato la aua le atua. O le fata o talo sanga. E mo lia el tangata tapua i le atua. E le mea lea e whapena ona mo mia e usia i le teimi lea o le fia alu e momoli i le atua. E pangai le manao i le awala le atua. E manao i le awala e manao ai oia. ole tule le leila le ngai le mafaina alu ile tua te na ile tua le wala te alu ile tua te mawai mea mai le tua unless you go through the principle and the procedure wa fatatia ile tua wa yaita yala wa fatulanga ele tua e alu ile tangata ile tua onola le tua le fenga inga tua ile temilia o le la ta wo tele ya usia ona faonga au na le tua hallelujah. Au leo wa whaonga le malosi ma le pule ma le malosi anga o lo ia teia ma le tamao a inga o lo ia teia ma le fame le wa ia teia le lau iloa le wa ia teia e whapena ona whaiai le suinga e soli ai le upua le atua. Hallelujah. O amai lo wola sa ili le atua. Olo e muli tai ka iala u fatatia le upua le atua pe te pulea o le walu i le atua le fai mai le upua le atua ai stangata e watu ia te ia e aona ia whapena ona mautinolo soifua le atua e watu ma le fatuatua i le atua mai wasauni fo i le atua e tau ia te ia. That is the procedure. That is the principle. O fatulangana na wa mele e tele nofo alu ile tua. You have to operate by faith, and that faith must be in line with the will of God. Leanga mena le len fai mai fo Jacopo ya ila to ele talia la totalo. Leanga tatalo ila to ile tua. Ina ya tali ile tua
molo lato tu inanau e maua mea o lo te talo ai e whapena ona whaielo lato tu inanau ona alea ona ta ofi le atua le ngai leo yese vi inga o le atua e leo ngatasi fo i male upu o le atua ai whai mai waita usia o le mea le ia tatou e watu le upu moni a ita ai o le lofa le o le atua ma le whapale pale o le atua e au mai e le upu ina ia manuia le tangata ina ia awane i vale le tangata ia awane i paul tangata awane i aluese le mamalu o le atua ma le tangata ai te filifili loa e failo uloto e tūl finangalo o le atua ona aluese le o le mamalu o le atua aluese le a o le atua ma oe aluese le manuia ma ia te oe le toe maua e olfi le munga o le ikalme maua wa e maua le ika lea e whai mai eile upo le atua waitai usia i o le ita tonua lea e anga sala i tangata le anga o le ita anga sala i usia i laso lea o le ita e leo se anga sala le ita o le ita e peos whailo ai whai mai le upo le atua awa e te whau ono e ita ma umi ona e ita awange ngoto le lau ita pea wailon me whanau mai le ita lea anga sala le lana nga sala i usia e peonta ue le upo le atua wa le fia ma waita ma ua whapenaona le taliaina le upo le atua na vatu ia te ia e la vea ia ioia le la fai mai le upo le atua ua vaia le whailonga o le pela i lona moauru o le vaia tuai o staulanga i lan me wala ina manu mai i le pela i moauru e le mo i le lima pe mo mua i le vae, pe mo mua i le papatua, o le mo auru leo wa ali ai. E leo pua le atua na ave ia mose ia arona ma le tapenaina o le la ei a leo staulanga. E ile fusi e whapena o na fusi e ile pulou o leo staulanga. Na la e ta uainga o le atua e paia. Le atua lea o Israelu. O le atua e paia, the Lord is holy. Oe vai a o lea la e tāua, le angol whaata le melea, i tua le whenga inga tuai, e taula ia Yesu Keriso le osi taulanga sirisiri. Pe a nga i lungo le sa tauro ma tau ave anga sala tangata, o le a whapenao na pisi ai o ia. A o lea la ua whapenao na whaia e usia le mele i, o na whapena lea o na pisi ai le paia o le atua. I le mea na ia whaia i laso lea ina ua vaia le pae o le pela na amata i lona moauru. Wai vai masosolo la ia lea mwhapenao na ufiti ai lona tino a ua iai le mea ua whanau mai ai i. Whai mai le fionga le atua il foi upo e luas fulu. Ua vava iatu ia te ia o asaraia le o staulanga sili ma le au o staulanga uma whauta foi ua ia te ia le pela i lona moaulu o na la tau tuli atuai lea ia te ia a i lea mea o ia foi ua whatalise o na alu i fafo a wā ua teia o ia e le lii sa le pela usia le tupu ua o i le aso na o tiai ma ua fale e sea o ia ina ua le pela a wā ua whaatea e seina o ia i le fale o le alii. O io tama foi lona talii na pule i le ainga o le tupu. O whamasino e ia o tangata o le nuu. O toe o mea na whaia e usia o mea mua ma mea mulimuli. Ua tusia i seia le berveta o le atalii o amota. Ua taoto usia whatasi maona tamaa. Malato tanu mia o ia fatasi mauna tamaa il fanua e tanu ai ua i tupu. A wā ua whapea lato o ia o le pela. Ona solo ai ane ai lea o yo tama lo na talii e whai matupu. Wa ai le mea o ia usia. O lai loa e usia le atua. Lai loa e usia le upua le atua. Lai loe usia le me toe ave eseile le pela lea. Lai loe usia le me toe whai eil whatu langana e la vea ina mai ai o ia mai le malaia ma le angasala ua whapenao no o mai lunga ia te ia.
ua ave ese mamau atu o ia mai le fale o le atua, ua ave ese mamau atu o ia mai lona ainga, o le toe mafuta i lona ainga, ua ave ese mamau atu o ia ua nofo ese, mai tangata o le nuu, ua vai le me fai e le angasala, a e le amana ia mawhata waina le atua i le taimi e whamanuia i le atua i a te oe. A e whapeifo wa lili wane lau wa ai lau loto, a meo lau malosi, a meo lau poto, a meo oe wa mafua i one i le mawalunga le na. E mawhai o na aluese ma malu o le atua maoe. E mawhai o na whatau ma mao oe mai le whale o le atua. E mawhai o na whatau ma mao oe mai lo wainga. E mawhai o na whatau ma mao ina oe. Elea, ang sala. Sin separates people from the holiness of God. Sin separates people from the house of God. Aja, leanga wano fwai usia ele ito ele liwi le atua. Famai, na otia usia o yaile le pela ya teia. O le alfe au le tau mai na maa alava le loto usia ele ifa mawalalo. Sa ita pea usia, le ita le na otia i lava usia i le ita le na. Na wete no wha i lo wita. A ye vaai le whapale pale o le atua, ma le upu o le atua, a mete le to i li liu ai i le atua, ma e wha mawalalo i le atua. O ele na ue wha mawalunga wha pea ue maua le manuia, ma e maua le success i le savalinga, ma le matautia, matulanga ua wha manuia ai o ele atua. Vai le anga e mawhaina e ngalo ai le atua. E mawhaiona e wha mawalunga ai ma e wha peifo ana le seano e. Ai a wha pe te wha mawalalo. Sauni le atua e wha maangalo ma wha mama ianga sala umal tangata. Menga e lengo wha kasi wha maangalonga ma wha maina taipeo le pela. Hallelujah. Lele leo na taua taipeo le mea na taulai ele wa ai Isaia le perfecta. Ma vai tau le Isaia e ono naolo au mai le fionga le tua le mea na va ai Isaia. Vai mai o le tausanga na o tia i usia. Na va ai Isaia le mamalu o le tua. Ma ona pito ofu o whatumulia ai le fale o le atua. Wa aia ma serafi wa whapena ona whelelei le meolo i ai le mamalu o le atua. Ma wa aia ai le whata taulanga o le taulanga mu i luma o le fale o le atua. Whai maile o le upo le atua. Ona wa aia le Isaia. Ma toe te pae Isaia ia teia ma ia iloa. O ia o le tangata la ngutu elelea. Ato ai matangata o le nuu. Wheana li liu wa ia Isaia na iloa e Isaia lo na palapala. Na vaai le atua. Na veesela na vaai ma ia usia. E taula ila na vaai le atua. Wale to iai ia usia il no vali. Na wha moe moe iai tangata. Ai wa ilo ato e Isaia ia le atua o lo ile no vali. Hallelujah. E te tau na oti usia. Ave ese lau vaai mai a usia. Ai taulai lau vaai le atua. Fai mai ona lele mai leo le serafi male malalola. Mai le fata o na whapai le iona lau ngutu matau mamaina ia Isaia. Ma whapena o na whape atu Isaia ina wa fesili le atua o ai o te awinatu. Whapea Isaia o au le nei ia awinatu. Hallelujah. Tangata e whapena ona ave esela na vaai mai tangata e taulai vaai le atua. Na ia iloa ai lo na elea i le atua. Ma ia sauni e talia le whamamaina o tapena i le atua. Whaifoin whamao i le atua i le fiafil nei. Pea e taulai lau vaai le atua ave esela vaai mai a te oe. Aisea, le anga taula lau vaai le atua. Ona vela ia leo lau success ma whamanianga i a te oe. Ai ave esela vaai mai le atua e taula i a te oe. Na vele o lo success ma me tau swa ia yoe. Te whale tonu ai, te pau ai, malu ese il ma malu le tua ma tuu vala vala ai oe ma tangata e pele ia te oe ma lo wainga. Hallelujah. Ave ma oe le upo le tua il nea fiafi. Tamava tai mo la upu fa penaona fa manuia i o tangata. Wa whalongolongo i la upu ma sauni i la tau te fia. Ina ua wha mawalalo le loto matalia le li o le ola.
ia whapenao na tauami o tonu i lauami o tonu. Whapenao na tu saoloto ele upumoni o tangata. Whamanuia tino keriso, whamanuia ave fe au le tala le. Whamanuia Israelu i le nei fiafi, whamanuia Samoa, mai lava i maunga te tele o lava i maunga iti. O no suafa o Yesu. Amen, amen. Whamanuia le tua le nei fiafi whainga malolongo toi mal tapena toi le sao mo mua tai au. Tātou toi whailoa i le lofa mleanga leo le tua, whasoifua ia mai ia manuia. Tangi liwoga o fa'ala velale ua sao pe lava o le aso malo na ngangana pe o le lou malo na fuata se ai o ita e le pomai o nei mau mea wa tutupu mai ai